An tachtan seo DY2K casan muid leis an aliantóir a sin branach, agus é man áhaisithe cheomra folca a guntaí bhaile á clia. Céird mar ró leis, a gá lá agus bhaisiad 5 punt. Chomá beimiid a tuairt cuairt hach mhóra ní chaomh ina bhfuil tuncar alteirich na Franca le feiscint. Daragan Torin DY2K. Díomh agus fáilte go DY2K, iniu táid leabháin, bruchmhaile I guntaimh le clia, agus nach bhfuil an siomh go híomhann, tá an irid sin fér dul sus an connachan seo agus na crín taobh hir. So táid builaisteach is a taxa le Seán O'Kelly, ach a dosach na daoine is táchtaí anu a bheith go déanamh an obair go léir an deara nua a chur an seomra. Seo a dosach Oisín Branach is aliantóir paintéir iontaché, agus tá Bill agus Daniel ar aisling a rééis, bhfuil tú sásta bheith aisling? So, Seán O'Kelly atá na chonaí an seo, agus is duine atá gobar le Gaia Linné agus táid an builaisteach tá sé is suúilinn, agus cnag mé ar an darasanis. Hello, Yarav. Hello, dear Rich. Mara. Good ma. Mis mór se. Seomra Braham mór mar réigeid an neart scóp an film. Weil níarnam is a rud a bit leis leis ar seomra a bhí sin ar a ciúil meisteach an chéad. Ach is stoch an chéad a bhfuil me nuair a chanig me do bhargur seomra chomh mór sin bhí cinálínta orm gur raibh an nefras agus an báisín agus carrad cinál cortaisteach an éon chuún Joáin leis an irid spás ach nílas go man mé ar cuasaí plomála nó cadé ach sinna chéad a bhfuil me. Tá 5 fan agam, agus seo duit a sin le chahabh do cheán ar an seomra seo. Ní minic go hálíí na lehéadí seo? Mar brontan is duite. Well, is tócha go gáid imacht chun go dasó sibh sé gobar an seo. All right. Well, gnáirí leh. Right. Right. That's what I'm... You're going to do a job behind it, right? Tá sé seomra mór mar seomra pulcra. Okay. Tá sé recent mór níl an spásás ó de gard. Ní hanín an da bán dearach sin an mór. Tá sé dearcha bé feibní. Tá neamacha bán dearach an seo. Tá solas freisin, tá solas tastal sin, tá cuidrad an solas buite. Mas an gomit chun fáil réiles na curtíní ar fad. Well, an cuidro aimime a úsáid, mas an tá tanín an smíanamh sin lam, tá sagad an cladding na pe-gailgad ar sin an pain cladding. Tá gan sin bhagad, tá gachad le chéad an seogs, tá spás oscailt sin, so tá gan rudí aithir mar hímpel gur da na fálaí aithirú freisin. Right, listen, tá neart eibr le déanamh agin an seo, so stoig gur cordún dul chan eibr go luúan is. Tá na plumbers an seo. Crístóir ó plumir, tá mé go réad rudí hasfan dubh an seo. Right, tá fulca an seo tá mé chun é bhog amach písa bag agus spáságal mar hímpaléir agus tá mé chun an sink a bhog a hálan sin, deir me leatanis go dtíar a cinnáitiú si dul agus tá mé gur an nethir seo a bhog chun go mé sé an tro eile. Ag tú sí sa tro seo a brenn ar an mála sin. So fógus sin began íon spás an seo. Thank you. So, tá mé gur an fulcán mar dúirt mé a bhog amach písa bag, tá mé gur spás ágáil mar hímpaléir, tá mé gur an sink cap máite gan seo tá
Algadi an seo. Mar sin an sink. Cert na ceart. Is cum má bhrisin se sin agus nach marisin an scohan. Agus má bhrisin an scohan well just sin mar hálíí nach. Cert a turna. Mas an gúil an screw tá pliers nó an tastavich mas an. Tá an screw a casa mar hín go le me. Caiimiid beirtar an screw agus le seach tan. An scohan seo a dul ar an tíomh seo áit an measam níos. Ar dús, stónach chan tú rud ag an amach chuir latíomh agus beidir mé úsáid agat níos déine as tá rudaí an na féidir ahrú mar hampla tá déitin leis na scohan seo, níos sag mána chuna dhéanamh na scohan a bhíon seo, déitin na scohan a bhaint as an rud go léir agus frámach chu mar hímplar mas í úsáid. Just mar rud ag an jazz. Má hímpla na háite chun solas nó beidir chun smuoineh chur gúil foiineog an sin. Ach tá scohan an ha. Dearann siad ó híomh feng shui gur chuirdeis na scohan a gcónaí a bheith castatíh amach. Sure? Se, feng shui, peislí a deirtar. Wrong shui. Wrong shui. Tá mé chun é féintal measam. Freisin mar taníonn siad an smuoineh nar bhíns orlár geal agus tugann si spást an seo mar freisin. Tá solas anna háach tugann seo is. Tá ahrú anna bhór tá ar an seo mar hena féin. Mar eola an spás a thugann san solas. Tugann tú steach agus breithnítar sin se tú si go deas. Tá sé sin go deas. Tá mé sásta le sin. So bhéarm sa dogad íon sipanis agus roinnt paint cheannach. Tá go gath go an seo Jeremy Ceclar. Tá an da sin, tá sé rógheall don dátáhaim. Agus tá lia agam, agus tá sé róghruama agus róghorcha. So tá mé chun í seo bhasca le chéile, ní an potta go léir. Mar dúirt mé tá mé chun an dá dúracha a chusteach sa dageall agus é bhasca. Go dtí go mín sé an bailachatá sé bhaim. Tá an da se agam agus a gcónaí bíon an dá níos dúrchain nar bhíonn sé tirim. Mas am héin goid sin beganí róghorcha, tá mé gur an seomra dhéanamh níos gile. So tá mé a bhasca le bán chun dhéanamh níos gile. Tá mé fáil sais pastel shade. Ceclar, lads. Tá you teach this? No, mate, come brand new. How's the guy you live? How are you? Shiv Gabra. Ceclar, be cófra má hímpla seo be sin dínta sáil agus tá mé chunaíon in níos gile. Céimh deama hógas an díon le déanamh nastal. Billy. Céimh deama hógas an díon le péintáil. Lahore. Lahore click, go click. Lahore. Lahore. Okay. Tá peann am a lába, tá peann am a ceann agus tá peann am a hón agam leis an obair. Macarenos, tá muidir faoi bhrúin agus bhrálan don duine an dul nacht féchna an an job seo dhéanana dul. Chun go bheith man an sísí sa cup an taobh agam. Mar eicinte tá cumán a bháin so cuilehans an céad cóta eile de fillar chun mé béis sé measca lei sin dá le guram
An go mé sé dúra cos leis an peinte tána chuna choir. Well an aibatágam leis na bailí ná Iver héin caiin na bailí trimú. Tá isce sin agus gacrad caiise sin trimú. Agus cintáman is sé. Fecimid beidir in nuair lé go mé am agin, just cóta bháin íanamh, cóta topic. Imagine Mora. No, beidir nacht fiúin, céad cóta le roller agus an talamh. Sure. Agus sin féidir fecimid chun mar héins cuasaí. Cé go fleochas tá sé seo. Agus tána PC Popper seo le teachta sa réá sa bhagan cumid sin go léir an chuid is má go bhaint. So fecimid má bhíon am agin inor, mana bhíon am agin trinimid amárach, céad rud imagine márach. An céad cóta? Céad cóta seo. Sure. Go teoracha, well, fecimid. Cad é an schedule? Right, what Thomas can... Again, over Gucci Hanger Gucci a club. Se agus an sin Thomas dul go dtí an ospedéal na ngealt in í sin. Agus béimiid go léir an sin. An diggin tú ospedéal na ngealt. Lunatic Asylum, Thomas dul go dtí an ospedéal na ngealt tréis seo. Barry Clayball on Clare. Shohain Asylum, Captain. There I was in an old T-shirt, and suddenly the doorbell goes. Oh no, not Mark. Mark! Ah! I'm running around trying to squeeze into a pair of trousers, sort my hair out. At least you can be confident about your skin. Clean & Clear's cleansing lotion is clinically tested to remove everyday dirt and grease. So you can feel happy your skin is beautifully clean and clear. So you open the door, looking totally cool. Yeah, apart from my slippers. Clean and clear and under control. Chan an ís nua a chamóra, fógraí an banc na haireann an antafas míle blian de scalári. 10 milliún pund chan cuidú le daoine a gunstaí a háú agus a gusbordí a dachas a bhaint amach. Go méid saoil níos fearr acha agus aganne sna blianta róin. Banc na haireann an antafas míle blian de scalári. Tá sí an búla bus an le amárig le lámh chuidethe inniuh. Son míle fáile tréamh túil. Getting all the vitamins you need? Here's something tasty and packed with vitamin C, D and A. Halib Orange, vitamins that burst with taste. Your foot bone connected to your backbone, your leg bone connected to your backbone, your thigh bone connected to your hip bone, your hip bone connected to your backbone, your backbone connected to your shoulder bone. Kellogg's have added calcium to some of your kids' favorite cereals. So now a bowl of these cereals with milk gives them over a third of their recommended daily calcium. Kellogg's Kids Cereals, now with calcium. Tá salas ná héag an chuithe, cnúsach nó de jaarcéalta, an séú leabhar an dúisbhúteoir círíoch páirt go Cíbháin. Cúig fúntanis sna siopí leabhar. Now with the Unison TV internet box, there will always be something interesting on your TV. Everybody can get easy access to the internet, free email and picture-in-picture, and all the local, national and international news relevant to you. All at the touch of a remote control button and infrared keyboard, and you don't even need a computer. Get your Unison TV internet box at all good electrical retailers nationwide. Only £299. Unison, your easiest channel to the internet. Ready? Oh, wait. New Clean & Clear oil-absorbing sheets instantly remove oil and shine. Wow! Without smudging your makeup. New oil-absorbing sheets, clean & clear and under control.
Tá sé sinna dul thar an scothán. So ní bheith le feiceáil ach go méid siúd an scothán, Jeremy. Agus a fágal mé anamh mar sin, tá mé ggéire é seo úsáid mar sais cos le porthole. Pressé, ní me cinse an is an da gohfuil se gan bheith críicní leis a go réanús is pressé don tuálaí agus le headaí leis an eice leis an sink. An das seo mar bhí mé gur ará níos tuisce an das génta as Lia agus a ráiste masci le chéile. Is an cuide smódas na peintena bíon began ín bán nó began ín dómh antas so cain tú rudí a phríal, písa beg a phríal, sol ma bhascin tú gacrúd chuna eiscint cén dá tach an teachtamach agus freisin nar bhíon san peint flioch bíon sin níos geile agus nar rimín si bíon sin níos dúrchaí. So is mína bhir sin freisin. Caiimid Paul a Grillo láite an insurantíomh seo i gur an scothán. Is siúdal sús Jeremy mar. Caimíála amach céine ar bhéis. Tia. Caclar? Tá mar spéir nach an sin den buich le dia. Is féilinn began íon téada a chur sin. It's just tá mé gur a spás a thuirstó. Faoi hús níos éidir. Well, chur síos níos is le fós? Níos is le fós? Ar clár agus an bailach bhí se agad an céadúir? Hús leis an tíomh? Hús sin? Captain Curvation in out. Sure. Spurlam an trícha an sin le chéile. There's been a crickney go physical fashion. Tá fócán tá sé taréis bheith an glóide ná déiteach sé sais lína bán a chur má hímpaléir agus just má hímpaléir an bán dearg. Chun go méid sé bán dearg bán agus tá an ámad. Agus bé sé sin a bhd níos sciile. Right, sin is. No bí aglach steach le. Acrobac stuff. I'll tell you, ni hen show me again, fish get that. Like that. After spring calling. An almond is spelling news had a bunch of us an almond. Tá má lemos ahra hem achar fas. Tá rudí ahra timp. Tá rudí a fás es. Yes, an dá an préomhrad nach cha an dá an I gomprad leis an dá bhí an hana féin. Cá mé adháil nóir hiúil meisteach an doras hís go bhacha mé den ag dodalach le
canapéint agus chunig me. Is féidir fechant an canapé níorthain cad agus. Neidir an daíonn sin nach daíach cinnte ebrinte naí dé faoi. Go híhann agus. An is móhí mar ag an túús gan go raibh an seomra mór go raibh rééis spáis an go bhéad fao níos mó ús a bhaintas. Agus tá sin déanta tríd an báisí na bhagad trestin se agus mar bhí gachrad sigin cúne bháin. Níor líon mé gachrad an rud a bhfuilin duit I détá mar hapla bosca na rud ag chur agus rudí chuirteach chun nach mé sé lán as clutter den dignte. Se bhfuil sin le bhíon asnamh ná áit stóráil níor Agus fechar an scahan an seannach chu sin go Ok, gur mí mágad agus gur mí mágad féin agus gáthe de téine sin. Bhí me cinál bóra go ligin de seach ní réondá fé an Harbheá leis an trabarinne tú agus buchas leis se freisin agus leis na leid. Tá fáilte rá. Mí mágad. agus fáilte go dtí an chóirtar DY2K. Inniu táid a guntainna gaileh ach táid an congrach